txog ces nplej twb siav siav, nplej tsis tshua zoo heev ces sib sib xwb. Los rau puag nrad, phaj tim no ces qaug tas li, phaj puag nrad, qab teb na qaug tas li. Tim no, los rau puag tim no, tseem ntsuab ntsuab twb taug siav heev thiab na. Tej qhov no ces nplej tsis zoo ces zoo no thiab, av qhuav ces tsis tshua zoo heev. Nplej kuj siav tab tseem ntsuab tsis tau siav. Txog teb thiab no. Kuv txiv kuv niam, kuv tus muam tuaj ntej ces kuv mam tuaj lawv qab tuaj. Caij tsheb xib no tuaj ntej, ces thauj pab qaib txwv tuaj no tuaj ntej. Txog nplej, nplej ces siav siav thiab, tseem ntsuab tsis tau siav heev thiab na. Thauj cov qaib txwv no tuaj, tuaj pem teb no na. Nplej. Kuj muaj hnab nroj dig thiab, hnab kuj loj tsawv, tab sis qhov nplej tsis tshua zoo heev, tsis tshua ntom teb. Siav siav daj vog, pem kab tom no, siav siav no. Ub, tsis zoo pais li. Ub, nplej los tas li. Ub, nplej, tog nplej siav siav xwb. Tseem ntsuab tsis tau siav, tseem tshuav cov ntxaib, tshuav ntxaib ntsuab. Ub, no kuj zoo, muaj hnab kawg thiab. Txhob puag tom no, puag tom no, tej no, ib xyoo ib zaug ces ua teb ces tshaj tau nplej zoo, dib tej no txi txi thiab, dib laus thiab. Nplej puag tom no, liab plaws siav siav xwb, siav tas tas li. Tseem siav thiab tseem ntsuab, siav tas tas li. Nplej sib sib ces hnab tsis tshua loj heev thiab hnab tsis tshua ntev. Me no, puag nram tim no li. Tej qhov no ces sib sib, nplej sib saum tej qhov no. Tuaj tim tej no, ces tseem tim no, pais no. Puag nram tej no los mus, tej no los mus pem tej no thiab. Thaij pom tsis tshiab, koob tsis tshua zoo ces thaij pom tsis tshiab, yog koob zoo pom qhov, pom tau daj daj xwb. Pem tej no los mus rau puag tom no. Tej qhov no ces muaj pob zeb ces nplej tsis tshua zoo, siav tas li.